اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, бугюнгю дарсыбыз, Аллагь буюрса, нечедир номери? 20-нчы дарс. Имам Гъазалини китабындан, рагьимагьуллагь. قد وجب, борч болду. على السالك. Салик кимдир? Ай, ислам динге гирген адам. Ас-салик — гирген адам. Шу ислам динни ёлун тутгъан адам. أربعة أمور, дёрт иш бар дей. أول أمر. Ва биринчи бусурманман деп айтагъан зат. Бусурманман деп айтагъан, ва أول أمر. Биринчи иш, буйрукъ. اعتقاد صحيح, итикъад, вероубеждение, ай, юрегинг токъташмакъ, сагьигь, герти кюйде, тюз кюйде. Итикъад токъташмакъ сагьигь, тюз кюйде. لا يكون, болмасын сени иманынгда, لا يكون, болмасын, فيه, шо иманынгда, بدعة, новшество, нововведение, янгы зат. Англашылдымы? Пайхаммарыбыз Аллагьгъа нечик инанма тарыкъ деген буса, шолай инанма тарыкъ. Англашылдымы? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам нечик инанма тарыкъ экенин китапларда баян этген. Оланы сонг англатарбыз. والثاني, экинчиси, توبة نصوح. Тавба этме тарыкъсан. Насугь, герти кюйде. لا ترجع, дагъы къайтма тавба этген сонг, لا ترجع, къайтмайгъан кюйде, بعده, шо тавбадан сонг, إلى الزلة, къайтарып тайгъаламакъгъа. Нечик? Гьали бир адам бусурман болду, ой, намаз башлады, тавба этип бар гюнагьлардан, 2-3 ай намаз къылды, къайтарып тайгъалады. Шолай болмасын, экинчиси. الثالث, уьчюнчюсю. Не зат борч бола бусурман адамгъа? استرضاء الخصوم. Истирда, рази этмек, الخصوم, оьзюню давучуларын. Ай, нечик давучулар? Борчунг бар буса, борчунг къайтар. Инжитген бусанг, гечмекни тиле. Гьатта алай кюйде, لا يبقى, къалмасын, لأحد, биревню де, عليك, сени уьстюнгде, حق, гьакъы къалмасын. Англашылдымы? Магьаммат Мухтарны борчу къалмасын. Барына тёле борчларынгны. Дёртюнчюсю. تحصيل علم الشريعة. Бусурман адамгъа борч бола тагьсилу, алмагъа, муна сизин йимик. Илму, илмусун, не затны илмусун? Бир башлап, аш-шариа, шариат илмуну. Неге? Даим абад ахыратгъа барагъан ёл. Муна рисковать этме ярамай. Не болса болур онда деп. Билип барма тарыкъсан. قدر ما, алай къадарда, تؤدي به, оьзю булан сен кютеген, أوامر الله تعالى, Аллагьу Тааланы буйрукъларын. فالزيادة, дагъы да артыкъ, терен илму булан артыкъ охумакъ, على هذا, шондан, ليس بواجب, борч тюгюл. Борч, муна сиз охуйгъан необходимый затлар биле уьйрене турасыз, янгы башы. Гьали де борчну уьйренмеге эсе кёп охума тарыкъ. Къалгъан аръягъы терен гирип, уллу алим болуп, оьзю гьар ким хобби. Сен Аллагь учун сюйсенг уьйренмеге, даъват этмеге, насигьат этмеге, о вакъти уьйренесен. ثم, сонг, من العلوم, илмулар бар, الآخر, оьзге, ما, ол затлар, يكون, болагъан, منه, шондан, Ан-нажату, къутулмакъ. Гьали сизге арив арты булан хабар дес гелейим сизге. Бу дарсны уже пайдагъа бу. Бу уже дарс тюгюл. Дарсны артына гелеген продолжениеси. Мунда айтды чы, илмуну, шариатны билме тарыкъ деди. Шариат илмуну билме тарыкъ деди, къутулмакъ учун. Бир-бирде арив ибадат этип турасан, Аллагьгъа къуллукъ этип, 50, 60, 70 йыл, шайтан гелип, юрегинге къайдагъы ойлар гелтирип, башынга къайдагъы затлар гелтирип, бары да этген затларынгны, авлакъда яйгъан будайынгны, оьсдюрген будайынгны, гелип спичканы ягъып, яллап ала чы. Шолай яллап алмасын учун билме тарыкъ дей, алай илмуну сени сакъламакъ учун. Гьали къарагъыз бу хабаргъа. Бир керен сизин йимик шолай бир жамаат, муна гьали сиз жамаатсыз. Къачгъан булар Абдулвагьид деген гишиден къачгъан. Бу Абдулвагьид буланы бек ишлете болгъан. Англашылдымы? Бек ишлете болгъан. Баягъы Абдулвагьид ёлугъа баягъы бир гесек замандан Магьаммат Мазумну гёре. Магьаммат Мазум, къайда эдинг сен? Къайда гетип къалгъан эдинг дей. Факъала, Магьаммат Мазум айта учителине, сиз айтасыз, дарс кёп бересен, олай-булай деп. Магьаммат Мазум айта, гьа, учитель дей. Нагьну кулла лайла надхулул жанна дей. Биз гьар гече женнетге гиребиз дей. Ва, машалла, машалла, мен де гирмеген магьалда, сиз нечик гирип алгъансыз? Ва наъкулу мин ниъамигьа. Женнетни арив ниъматларын ашайбыз дей. Машалла, машалла, къайда экен о? Отангъа сама бармаймысан? Отангъа женнет деп сама турмаймысан? Факъала, учитель айта, Магьаммат Мазум, къайдадыр шо женнет? Къайдадыр шо арив ашайсыз? Мени де алыгъыз гьали шонда, бу гече мен де гелейим дей огъар. Фа ахражугьу магьагьум илал фазаъ дей. Алып, Магьаммат Мазум алып чыгъа учителине, гетген шо майдангъа, авлакъгъа. Фаламма жаннал лайлу, гече къарангы болгъан заманда, иза би къавмин, къараса, бир адамлар бар. Аллагь, Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Жинлерми, малайиклерми, бир Аллагь биле. Оьзлени акъ опуракълары бар. Яшыл опуракълары бар, яшыл, акъ тюгюл. Ва иза басатин, къараса, къап-къарангы гечеде яшыл опуракълары булан бир хыйлы адамлар да болду. Бавлар да бар. Бавланы тюрлю-тюрлю емишлери де бар. Машаллагь, ялгъан айтмай экен. Фаламма араду ан ятафарракъу. Сонг булар бары да яйылма айлангъан заманда, къала лагьум. Булагъа айтгъан, учитель айтгъан: «Къайда барасыз?» — деген. Женнетге гирген адам, Аллагьу Таала Къуранда айта, даим къала онда деп. Женнетге гирген адам даим къала, ондан чыкъмай деп айта Аллагьу Таала. Булар айта чы, женнетге барабыз, женнетден айланып гелебиз дей чи. Гьали Идрис алайгьиссалам женнетге гирген, дагъы къайда къалгъан? Къара, учительни уже гьакъылы бар, англаймысан? Гьа? А шайтан оланы, оказывается, женнет бавгъа алып барагъан болуп, гёзлерине зар гёрюнген этип, олай алып барып къоя болгъан бир ерге. Фаламма асбагьу, токътагъыз гьали, гетмегиз деген. Гече болагъан зат онча яхшы зат болмай деген. Гюндюз ярыкъ болсун гьали, гёрейик, шу бавлар, биз гёреген герти бавлармы экен? Гёрейик деп, эртен ярыкъ болгъунча токътагъан. Эртен болса, къараса, олар гьайванланы гюрейинде айлана болгъан экен. Гьайванланы, малланы покъларын ашай болгъан экен, кампетлер деп. Гьайванланы покълары, гьайванланы покълары тортлар болуп, арив шолай гёрюнюп гёрюне болгъан. О заман барысы да тавба этген. Гёрдюгюзмю? Гьали къара, олар, мунда проблема не затды? Не проблемасы бар эди оланы? Айтыгъыз гьали. Илмусу ёкъ эди. Женнетге гирген адам даим къалма тарыкъны билмей эди. О саялы шайтан оланы алдатды, ярты охугъан саялы дарсларын, арив охумагъан саялы. А учители де, женнетге гирген адам чыкъмакъ кюй ёкъ. Значит, бу женнет тюгюлдюр. Къарай геле, эртен болгъунча токътагъан. Бир дагъы хабар айтайым. Бу да арив хабар. Гьали къарагъыз. Бир дагъы шолай мурит адам. Гёрген ёлда, гьали устазлардан къуллукъ алгъан муритлер бола чы. Арив, олар таза, арив, илму да охума тарыкъ олар. Янгыз суван тартып тургъандан болмай чы, илму охумаса адашып къала олардан. Олар адашгъан сонг, къуллукъ этмегенлей муритлер болмалы, дагъы да бек адашып къала. Неге, устазы ёкъ оланы. Устаз тюзлейген. Гьасили, къарагъыз. Гёре, Мысыр шагьар билесиз чи? Мысыр. Ливиягъа. Египетлер бар чы о якъгъа. Ёлда юрюп барагъанына гёре, кёкню де, ерни де арасында шайтанны гёре. Кёкде гёре шайтанны. Огъар сужда эте. Уллу зат экен, Аллагьмы гьай бу деп сужда эте огъар. О гишими? Гьа? О гиши сужда эте. Сонг гелип айта: «Я, эй, мен Аллагьны гёргенмен», — дей геле. «Машаллагь, машаллагь. Къайда гёрдюнг Аллагьны?» — дей. «Мен Аллагьны гёргенмен», — деп, баягъы гелип къурдашларына, учителлерине, устазларына айта. Къалу, учитель айтгъан огъар: «Гьей, амалсыз, талайсыз», — деген. «Аллагьны гёрюп боламысан сен?» — деген. «О шайтан», — деген. Неге тюгюл эсе, шайтанны кёкде бир ерде трону бар деген. Олтурагъан бир ери бар, жыйылагъан. Трону бар деген. О заман о гиши янгыдан намазларын да тёлеген, иманын да янгыртгъан. Шо оьзю барып шо сужда этген ери бар эди чи, шо ерге барып шайтангъа: «Сагъа Аллагь налат болсун», — деп къычыргъан шо ерде. «Аллагь болуп неге гёрюндюнг магъа?» — деп. Гёрдюнгмю? والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.